uduthuliwe apha kule ndawo so ucaba ulele andisakumbi noba ngolu hlobo na. Eyesibini ibumbulu yathi yamtshentula nje apha esibunzi yaqoqa emele into yoba funeke ubuchopho bube ngaphandle. Akhona waye wabanjwa emveni koko kwasole umama. Uxolo sisi. Wabuya kume sithi hey ndiphantsi ukufa isilamba sakhe esinomncumo. Ndiyabuba usinde njani ngo wena wabethi baby ndiqhubeke isikuta mna nje phambili andibone neteksi. Akhona lona Pamana so ndibona manje nomama wami naye azokhomenta uba ebenjani ngokubona beningula muntu zandinguyo yawo. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye bantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena. Akhona lona Pamana uthangane uzikhali unokhala. Ndiphinde ndibuye nomama wami ulinda Pamana yabo ukuzochaza ngezinto bezithethwa kwi-comment section. Abanye abantu bebengabelieve izinto beziyabo bendizithetha. So ndibona manje nomama wami naye azokhomenta uba ebenjani ngokubona beningula muntu zandinguyo yawo. Enkosi kakhulu masibulele thu. All right ke bantu bakuthi siphinde sabuya ke ngoku nenye i-episode efresh entsha kudala ke siyipheka kodwa siyibonile ke ngokuba masithi sizoyiphaka. Khumbule ndingulayizo kanga nomqathu uncwini uJola umphangoma uqenge yaba kulamhlaba wangapha ya Lady Frey ke mntasekhaya phambi kwesikole esikhulu esibizwa ngokuba yiNtsokotha. Kodwa ngoku asikhose Ntsokotha mntasekhaya silapha New Wave Podcast. Nizivele ke bendakwethu ebelapha uEkho yena ngokwakhe sithi hayi ngoku anisafuna ova ndizeni old lam ndinivile pha kwi-comment section nindibetha ngezitena namatye ninganiphethe namagqudu kodwa ngoku hayi bethi old lam ndizonithethelela kodwa ke hlala urelaxe umamele i-old lizasiphakela yonke lento. Otherwise old lam kunjani namhlanje? Ndiyaphila futhi akho zimbi wethu kunjani ku? No hayi mna ndimhle ndikhululekile. Ndicela ke mamam ukundithathe undibeke uba ingaba ngubani umama esukaphi ekhulaphi mhlawumbe nesikolo ofunda kuso and the situation okhulela kuyo kokwenu ude uba ube ngumama ngokungaka. Okay ke bhuti mna ndingulinda Pamana mama Dona isiduko sam mama Makela yena sisuka eQonce umlando ngowaseQonce kulotata omkhulu wami kuseQonce na ewe kulo mama kuseQonce nakulotata kuye kwabaseQonce kuba umama wayeyofunda pha Okay eQonce yena but engumuntu walapha edorophini kuba kulotata ke kungapha ezeleni eQonce eKing Williamstown so umlando usuka khona. So weza ke ngoku apha eKapa mna ndenda inkaba yam isezeleni so ndeza ke ndina 3 months apha eKapa kuba kulo mama yaqonda umakhulu wami ebenabo nobukhalathi basuke eHout Bay umlando lo wabo yaqonda so baba nendlu ke apha eNyanga East so ndakhulela khona ndihambe ezeleni ndina 3 months. Umama wami wandithatha wandisa kumamakhe apha eKapa so ndafunda ke from babies apha eKapa ndihlala eNyanga East ndaphuma ndabheka eLinge and then ndaya nakwamanye amabanga ke ngoku uyaqonda andizungena banzi ngam cha ibile into bafuneka nindazi le foundation ba akhona usukaphi umntana kabani
Okay, no, Uyaqonda? ndiyakuva kole nje biminqweno nje uyokwazi uba sizawuncokola nawe sizazi uOlethi lo sincokola naye sisilinda uba Magubevu yes besifuna nje ukwazi nje sithi sincokola nawe nathi sizofila comfortable no at least siyakwazi uba sincokola nabantu uyaqonda ke okay now masingene endabeni Yes. Okokuqala ndifuna undithathe from the very first day uqala ufika akhona apha emhlabeni. What was going on in your mind? Excitement or wawungekho right or what was actually going on kuwe ngelaa xesha the day aqala ufika ngayo apha emhlabeni? Akhona the day aqala ufika ngalo emhlabeni bengisemncinci la xesha. Okay. Ndingumntana esikolo nam ophaphayo. But that day, first day efika akhona emhlabeni, ndamzalela KTC apha. Okay, enyanga. Yes, eGugulethu. eGugulethu yes. Yes, bathi onesi xa belibelekisa bathi yo nguToto. Okay. Toto ke umfana. Means ukuthi umfana lonto. Nam ndavuya ke ba okay. That's why igama lakho kwathiwa nguAkhona. Ebenqabile amakhwenkwe pha ekhaya. Okay. So that's why ke ngokuthiwa akhona amadoda ngoku ebekade engekho uyaqonda. Ndamthatha ke ndamsendlini kwa right notata ke wamvuyela yonke lonto. So yeah. Okay, hayi ndiyakuva ndikuva kakhe. So imake phambi koba sibe singena emxholweni singena kusingayi mina I would like to know into ba njengoba bensitsho kuwe la mini wayezalwa ngayo wena uthi wonwaba mosinxa ufika kwakhe apha emhlabeni. Yayizeziphi injongo wawunazo ngaye? Xa uzala umntana kuthiwa nanku umntanakho uba namaphupha amahle. Umntana wami uzawufunda athi asebenze andithengele umzi nemoto and yawangcosela lamaphupha ba unomdla ngomntanakho bingasuthi uThixo amthatha amfihle iminqweno yamzali wakhe iphumelele ibe right uyaqonda. Hayi ndiyakuva ndikuva kakuhle ke. Okay, njengoba usitsho iminqweno ibimihle yonke into right. So kan thathe ke ngokakuhle mams. Ngela xesha seprimary akho uyakhula njengabanye abantwana kwenzeka ntoni? Ingaba zikhona into ezifana ozibonayo ongazithandiyo okanye he was still that little boy nice njengabanye abantwana just the primary phase? Akhona ebengumntana all right. Exesha ebesakhula ebengekho ndlongondlongo uye wakhulu akhona uthe esafunda kulama bangaphansi ebenodade uba wakhe bemthanda gqithi. Okay. Ekwakuthiwa ngubuyelwa noGilani. Okay. So yayingathi akhona umntanakhe kwanyanzeleka into yoba ahambe apha abheke ezilalini kulotatakhe babembolekile ke phofu qha ke kwa-enda apha ehlala pha bamfaka esikolweni uyaqonda. And then ke uyayazi mos xa unomzali mna ndandiyazi ba akhona uyathandwa kulamsi uwesi nangumakhulu wakhe. Ndandingena stress sokuba makabuye makathini makathini ndiyamazi ba usendlazeni ezisafe qha ke umama wami wabenipressurize ecaleni. Yabazi omakhulu ke otefisi yabazi mna ndipholile ndayaba uright akhona pha. Kwanyanzeleka into yoba ke yandishushisa lo mfazi makhe ke ndifonele pha kulotatakhe ndicela umntana ke ngoku. Nyhani ke udoda wakhe weza naye ubuyelwa qhashe makasaphila. Weza nomntana wa right akhona sahlala elo xesha besahlala enyanga East ndiyekabi nandlu ingathi or else andisakhumi noba kwakuhlala omnye umakazi bam kuba bakhe bahlala nabo pha. So ndihlala apha endlini enyanga East wakhula akhona wa right kwakuhlala omnye umakazi wam pha wafumana enye indawo ke umakazi wam. So nabheka endlini nam ke upha ithambo sahlala ke no akhona because of lo intombi wayihlala nomakhulu akhe umama apha eDelft. And then wakhula wa right akhona exesha ndihlala pha ethambo ndaye ndabafunela isikolo pha eNoma Road ngiye no sister wakhe bafunda because of
bendifuna umuntu noba ufuna umsebenzi angasokoli ilwimi lakhe libe we understand. And then kuthe kusenjalo wagqiba akhona ufunde noma road kwanyanzeleka makaze apha eDelft kumamam wahlala nomamam. Ansakhumula noba ebesaqala eLeiden High okanye emakhanda yonke emakhanda Besaqala eLeiden High ne? yes exesha azohlala pha kumamam. Okay wahlala ke akhona nomamam bephilisana ke ngohlobo lwabo as umakhulu nomzukulwane. Niyayazi mos bayamosha umakhulu. Umakhulu bayatefisa kaloku. Bayatefisa kakhulu. Nangokuba basalifundekela ngayo. Sisi babekhona into ngathi nanga mina ngosisi ndithembona ukukhupheni pha emangcwabeni. Umakhulu bizwa sisi endleni. Sikhule kuthiwa sisi umamam. Yes nami wonke umuntu uthi sisi. Okay. Yes. So ebehlala nomamam ke apha. Imani senitsho ba qhubekeke. Imamela ke ngoku. Ezuba ekhula ne hlala nomakhulu kuhambekile mos kwenzeka izinto. Okay. Akhona siyayazi from esibabe sibonile kwi-episode sihleli naye esichazela uba uye wadibana ne-life yomosha wangumuntu wrong. So ke ngoku ndikhalela ke ngoku ukundifake phaya uba wena ezumzali ingaba uyiqaphele nini into ba ingathi ngokunyana indlela yakhe ngoku ayisahambiselani ngolahlobo ubufuna ba wena kwenzeke ngalo. Okay. Andazi noba funeka ndiqale elaxesha ebesethambo mna ndihle. Ngicela uyiqale eqaleni the first time uqala uqaphela wena ba ikhona ukushaya amanzi. No. Ngicela siyenze ngawe lento. Okay. The first time uqala ubona wena ba khona okungadibani. To be honest ne angikhange ndiqaphele into mna apha akhona yaqonda kodwa bensiva ngabantu ndiqaphele uyabaza abantwana mos umhlamba uyachaya kuloo ndawo abuya kuye abe ngathi everything right. You understand? Sayibeka kanjani lento? Imakanga abe nazi actions ifana ezuba umazi mos umntana wakho nenguwakho uyamazi. So I think i-drug xa uyisebenzisa iyakwazi ukutshintsha wena even ubuso bakho nangendlela ongayo. Akho nto wena ubuke waziqaphela uba there's something fishy man utshintshile ngoku. Ela xesha bendihlala naye mna bezingekaveli. Okay. You understand? Bezingekaveli ezinto. Zizovela exesha ngoku sehlala pha eDelft. Ndimana ukuva ke ngoku ngomamam nangentombi yam njengoba bebehlala bonke. Nangexesha ebestoti eThambo besele ndimkile mna pha. Ndizova exesha sekudala ndihlala apha ngomntana wetshomi yam pha eThambo ba uyamazi ekho ebethengisa i-drugs sondothuka mna benganalo nto ba seke wathengisa i-drugs. You understand? Bendingafuni kwatshomi yakhe mna eyadini uyayalo ndithi iitshomi andizifuna apha eyadini. You understand loo nto? Ndizoyazi kakuhle xesha ahlala nomamam no-sister wakhe. Xa sithi akhona ke uphume ifestire apha ebezofunwa nto ngathi nakobu stoti bakhe. You understand? So khange ndimqaphele but bendisiva ngabantu. Uyayiqonda? Okay. Ezuba ubusiva ngabantu but wena khange uthi uqaphele. That is normal. Yabo sometimes as umzali ezinye izinto ungaziboni umntana phambi kwakho act right ufumaniseke izinto awuziqapheli lapha kuye but abantu bayazithetha ngaphandle. Okay, what was the first case ne eyafika kuwe isuka from ngaphandle eyingxaki eziswa akhona apha endlini? Umzekelo antimos abantwana bayamosha phandle. Yes. Zibuye izinto zibuyele wena mzali. Yes. So I need what was the first case and wayithatha njani wena icase eyafikela kuwe letha lo umakhulu ndithe ngicela siyenze ngawe lento Yes. icase eyafikela kuwe what was the first case and yakuphatha njani loo nto leyo ezumzali? Exesha ndilapha eDelft zininzi izinto ezithe zenzeka malunga ngoAkhona. UAkhona ungumuntu ongenasifuba ke. You understand?
xa kwenzeke loo nto ubuya azochaza ngiyaqonda. Ikhona enye imini ndathi ngihleli phaa endlini kathiwa akhona nanku ubetha umntu, ngiyaqonda, ebetha umntu nje phofu kungenxa yomphayipi wam, kungenxa yomphayipi lo wonkcenkceshela. okay, kungenxa pipe. Okay, Yes, ndaqoma ndothuka kukude kwesinye isitrato sibuzalana nalo mfana sesazalana phofu manditsho ihikwa nguthangana singothangana apha kulo mama, ngiyaqonda. Qome andiyazi le nto ndenziwa kulo mntana ndifike phaa nyhani akho nambetha uyalwa, you understand. Ndifike ndimnqande xa ndisithi uyophisa ndithi benikhupha imali sithi hayi ntasekhaya kha kubheka esibhedlele sizaphinda siyithethe enye nenye. nguphi ophisayo? Ngulo uthangana omnye lo wesibini. Lo pipe uxabanisa ngantoni? Kudala ekuye lo pipe. Lo uthangana kudala uthangana lo pipe. Okay, and umphayipi wam apha endlini lo wayembolekile akhona but akafuna ubuyisa ngoku. okay, Ingathi ubumdelela yonke loo nto. Qha ke no akhona ungumntu onomsindo ofitshane, uyayiqonda. So ndothuka ke iloo nto yagqitha ane andazi noba makhe ndicacise le yokudutyulwa kwakhe. okay, kasifake kule yodutyulwa kwakhe. Akhona ufikile kum ehamba netshomi yakhe uRicardo ndisendlini mos. Olethe tonto ngathinanga uyachaza into yoba basigibisele ngamatye aba. Uthi babagibisele ngamatye andalapha kwaendapha kusithini ke ngoku, uyaqonda. Ndathi mna okay wena ke kutheni uzobalandela ningabayeki ehamba netshomi yakhe uRicardo. Khothi ngoku akhona nanku uyaphuma apha endlini. Apha endlini ndihleli nentombi yam likhona Ntondo. So kutsho izithonga akhona I think bene 30 minutes ephumile qha bengamazi ba uyaphi, and then usexela uba ikhona ingxaki ekhoyo, you understand. So ndithe ndizamamela izithonga andanoba yayizigunshot entathu inoba ngumnyaka esithathu usuka apha endlini. Ndabe sendisiva kuthiwa linda kutsho omnye umeza wam Thembakazi, uyaqonda. Xa ndisithi ndabe qobokhe izishubile ngoku akhona lo ndibe sendiphuma nam ndibaleka xa ndisithi nguya phaa phantsi ndibe sendikhawulezisa kukhona ubhuti olikhalade onkrits ohlala opposite apha endlini. Ndibe sithi mama akhawuleze akhuphe imoto, ayikhuphe imoto xa sithi akhona ulela phaa phantsi but usaphile. Okay, Usaphile. Ndimthathe ne simfake emotweni simombathise ngengubo sifike esibhedlele. Khame kancinci. Khasizobele nje ipicture. Ngeli xesha akhona umbonayo phansi. Kwenzeka ntoni kuwe? Okay. Like mna ngoko kwam ne sendivile ba ingxaki ikhona fike wayichaza akhona. So bendingothukanga kakhulu, you understand. And then umntanami ngulo ustoti naye, you understand. But ndothuka ne but ingqondo zazikhona ndingumuntu enzothi ndingumuntu ostrong, you understand. Ndothuka but ndathuka ndisenze action. Okay. Eyobama iyathathwa usuke esibhedlele, anything enzekayo makaye phi esibhedlele, uyaqonda. But sendibona uba okay iyaphila. Safika ke esibhedlele wa-attendwa. Xa xa esibhedlele xa ndisithi anoko le nto udutyule apha usakwazi uthetha kodwa, uyaqonda, udutyuliwe apha kule ndawo. So caba ulele andisakhumbulo noba ngolu hlobo na. So eyesibini imbumbulu yathi yamtshentula nje apha esibunzi, uyaqoqa emele into yoba funeke ubuchopho bube ngaphandle. Qha nalo mntu ucaba wayemdubula ejonge ecaleni,
So wathathwa ke ambulance eDelft yamse eTygerberg. So ngengomso ndaya pha eTygerberg ogqirha bebesithi hey le bullet le isendaweni erongo uyaqonda ndathi mina okay indawo le bullet le bullet yayingene apha yastaka ngapha okay uyaqonda yastaka ngapha ingenile ngapha uyaqonda enye ile yamtshentula olhlobo yes uyaqonda so ingenile ihleli yeah ukuthi ayile ndawo isensitive le inebullet ko lenzela abantu bangayiphazama abantu bayathanda pha kwi-comment section ingathi bathanda ukuphikisa manje correct nje uma ejonge ngapha ne qha yena kube ngenzeke ngakuye lento akazi ukupointa exactly yenzeke kwecala la ngase kwelocala yaphuma ngala yeah ndifuna bacacela wenzele bangathi hey uyayibona iyatshintsha le yeah okay so wathujula yangela apha ibhubhulu ne yazophuma kwecala so enye yamtshenta apha ebusweni aba yile bafuneka bemgqibile ngayo qha ke ngemfefe zikaThixo abakwazi ne and also omenza bam badlala irole enkulu shem ngaphandleni kwakalo ndithi wamthatha wamsesibhedlela exesha sibheke esibhedlela thina bathatha isanti bayagalela umhlaba for because lo mntanami lingaqhathwa izinja kakhulu uyaqonda basebenza omeza bama afuna noxoxa besiza abanye bezothi maka akhona unjani omeza bama othole no black pie othe mazonke umuntu waye hands on encedisa ndiyababulela ngohlobo lonke abathi banceda ngalo okay so akhona uhleli ixesha elingakanani esibhedlela akhona azwala xhathla ixesha ngazayigqiba iveki wabuyela kwaphaya engingqini ewe according to stories ka akhona ne kubekho ipart webhayo akhona uyewaziwa nasengingqini engumuntu oswelekileyo kan balisele pha what happened the funny part abanye abantu babecifa ba akhona uswelekile okay you understand ke mina ke ndingumuntu ongajikeleziyo ohlala endlini xa ufuna uqonda into yami izapha endlini ndizocacisela kakuhle andisebenzi ngokweruma ethethwa abanye abantu estratweni beyakhange bazapha kumendlini umuntu athi maka akhona njengomeza bami aba dada sithi bebesiza you understand maka akhona unjani umntana right and all that stuff you understand ke mina ke akhonto ndifihlayo akhona bestoti kakhulu emosha kakhulu kukho ima ungagqithanga ngizokukhumbuza la kukho lemini ngizakukhumbuza kulanda okay zikukula kulenda it's a funny kulenda is funny part uphinda athi khona bayaqhubekeka abantu bayaza bathi uswelekile and then bakhupha imali yonke lonto la hayi uyazireceive uphazame apha ube sweet talker apha wakhona uthi mama ne uba wena ubuyibambe ngokuba uswelekile abantu baze nezinto ezinemali umama uyathatha uthi awuswelekile umhlambi uzothetha ngento yokuba athi omnye umuntu uzumthela idrink okay you get my point cha yena ke unoba uyitwistile le uyitwistile okay ke mama ndikhumula nomnye owayitheke ijuice neyo gadle ntontoni uyatwista yena olhlobo but umuntu obhubhileyo njani ichips no andikwazi kaloku ukuthi disengxakini ndincediwe ngabangomeza bami ngabahlali why should ndizoxoka kubo and then ubhujo la ayondimandi yes into esensitive kakhulu for ba ndithi hayi ndivume ukuthi you understand yes inoba zezi abantu bebenika ndithi ntontoni ungathina
uyaqonda boba thukile mos uya understand alonto Okay. Yes. Kawuphinde ubuye kancinci mva. eh Ngoku izinto ngathi sezishuba nyani ke ngoku lo mfana wakho nyani ngoku. Ungenile ebutsotsini bunu. And zinkulu into azenzayo. Njengomzali ulala njani kwenzeka ntoni? yima ke ngiphinde ngiqale ngithethe ne uakhona bechaya itiki ekchayeni kwakhe itiki ukhona umntana wekhalati intombazana ehlala phe back endlini next door akho ndlu ehluleyo mina ndithatha ezinto oba hayi ngomesa babachayile nobachayayo iyaqonda not knowing into kuba say over ngokulento sebe date ababantu nalo umuntu achaya naye nalo mla chaya nakhe lokho mina ngicima umesa so nje miliparo nepharakazi lakhe naye Yes. okay fani biza le girlfriend dithi yohlukana noAkhona athi alizukwazi kohlukana noAkhona ayo ukhupha inyama kokwabi ithai akhona uzoziphekela lapha endlini ahamba yozama umchayo for uAkhona achaya lapha endlini uzasebenzela nini afunda bamdalo akhona yima le elipharakazi lingakanani abo akhona lincinci same age group no akhona but sazodutyulwa nje it's because of ubaby daddy welkhalati usejele esejele nje caba uthumelise abantu into yoba lo makadutyulwe hayibo so okudutyulwa kakhona kuze ngalomntana I can say so okay uyangathela because of awukwazi kaloku thana lapha next door and then kuyachaya ngabaphara bonke you understand alone akho mntu uzofuna ukuba thatha umuntu wakhe and then lo mntana akafuni over ngoAkhona okay you understand so ngikhalela ke ndazi before sibe siyacacisa kakhulu ngale ndaba yalomntana ngikhalela uyazi ba siyawazi amaphare lokushina kanjani ne we all know isituations amaphare Yes. but now ndifuna ukwazi kuba uAkhona ukhe wakumosha nawe because iphara liyayibiketile kokwalo iphara liyazikhupha into ezithile lihambe lozithengisa okay zeziphi ezona nto wena Okay. ezikheza kwehlela ezinjalo uAkhona what are the hair dryer diphe umlungu wami hair dryer esentsha ziduru wayithatha wayithengisa ko 16 pay Delft ko 16 so mna ndathatha amapolisa ndahamba naye ndathi makayokhomba idryer yam aba bantu bebethe la dryer ephareni nizawubhatalana nina kodwa eyami idryer ndayifuna lo dryer yam sahamba sayoyithatha isekhona namhlanje phaa endlini lo dryer ebengathathi endlini into ezicaca phaa besimnika ifoni for bayisebenzise ayoyijula ke yena ayimeld akhange amoshe kangakho apha endlini yena I can say uye wakopa into yapha ngaphandle uyaqonda akalandela umthetho walapha endlini you understand khange amoshe kakhulu apha endlini okay ndiyakuva mams uxolo nje kancinci mntakwethu okay before sibe siyaqukumbela okanye siyibheka phambili ngifuna ubuya kancinci umva ndicela ungafeel offended Yes. because ezi questions ezazibuza ngazi questions ezibit harsh to uza kuwe ne yes okay ndiza kuwe ngoku uhleliwe akhona nomakhulu ne yes uqaphele ukumosha kakhona ehlala nomakhulu what was the reason uba akhona makahlale nomakhulu ukhona wena okay isizathu salonto it's because of kumama ndimdede iyaqonda so ngumamam owathi ufuna uhlala nabo kuba bendibakhulisa kwami abantwana iyaqonda akanamntana ndimdede so ndamvumela nami okay bathatha abantwana uhlale nabo you understand so it's whereby ke ngoku ndiye uye akona wayohlala wayoxuba lo intombazana pha kumamam asuba uhambe pha kuba ebehanjwa bubustoti bakhe so bahlala nomamam ne
And then kwanyanzeleka into yoba umama makagule apha eDelft. Akanayo umntana mos. I have to into yoba ndisuke phaa eThambo ndizokonga umama. So akhona ndini wayohlala phaa eThambo ugadini. Okay. So bengekho umuntu ebehlala pha eThambo kanyanzeleka yena ahamba ayohlala eThambo. Eh. So every time kwindawo okhoyo kuyo akekho yena. No, bendihlalile naye xa befunda kaloku eNomarodi phaa eThambo. Ndiyavuma. Uyaqonda? Ndithi kaloku i-movement akhona uyowamuva mos wayeDelft uchiza kabikho secani kwakho wakhula nomakhulu. Then the next thing xa ubuye wena usize eDelft then akhona head uba aye eThambo. Yim. No, ndiye ndamshiya eThambo akhona. Ngoku ke xesha seqabukile ke ngoku. Uyaqonda? Yima jonga. Usukile eThambo. Ela xesha bezahlala eThambo. Lo intombi besehlala apha yena. Wabuya akhona wazofunda eLeyden High. Mna ndisahleli phi pha. Uyaqonda? Kwabakho umakazi wami umfunela umsebenzi akhona. Uyaqonda? Umakazi wami ukhethe. So elo xesha sekhulile. Wabeke ehlala phi eThambo kakona ke ngoku. Uyaqonda uyaziphangelela unemali yakhe. Itswebhayi ke ngoku andaloba kuya kwaphela umsebenzi na wabehleli yedwa pha eThambo. Ndingamqapheli like andizi ukuthi ebekatshayi xa bendihlala naye pha kuba mna belala endlini ngaphakathi yena elala phandle. Ubu aggressive bebungabonakali. Uyaqonda? And then nami ke bendizithengisela. You understand? Impahla hayi umvuko. Bendithengisa impahla ndihamba komaRhawuti. Uyaqonda ndibuye. So imali ibingadingeki. Okay. Uyaqonda? Kukho indawo apha endifuna undiphendule kuzo. Because khona ndifuna uyibona. Yes. Uphi utata kakhona the time kwenzeka yonke lento yonke le transaction wakhona siya ngapha utatakhe. Utatakhe uye wahamba ne. Sasingohlukananga notatakhe. Kuye kwafumaniseka uba umakhulu akakaphilanga ne ezilalini. And then kwanyanzela uba makagoduke. Naye ikhona ingxaki ebeyewanayo. You understand? Iyongaphili kancinci. But right ngoku. Iyongaphili koluphi uhlobo ke? Ndingayithetha. Singathi mhlambi ugula Mentally, yes, kancinci. Yes. So kwanyanzela uba makagoduke. Akho ngxaki eyayikhona phakathi kwam naye noAkhona. Okay. Uyaqonda? Even nangoku akudala ngebeyile pha ifamily kaAkhona i-supportive kuAkhona. We understand? Yonke into iright phakathi kwam nefamily katata kaAkhona noAkhona. Uyaqonda? So asuba umhlambi ke kwakwaleka ifather figure because of otata omncinci bakhe bebekhona. Ibrothers katatakhe naxesha besoluka ibrothers katatakhe zazikhona even umakhulu wakhe wayikhona. You understand? So andiyazi banzathi yintoni le ibibangela ba makasokolise. You understand? Yena ebekhuliswe kakuhle nguye lo uye watshintsha indlela ngokwakhe. Okay. Ndingakubetheka emlonyeni kwincoko yakho ndikha something. Yes. Uthe utatakhe beke wa mentally disturbed ne. Yes. Uakhona think naye kwistory sakhe umentionile into uba ikhona into wike yamenza mentally disturbed kwenzeka no kaloku yena bubustoti bakhe. Ndikhumula kufike abantu pha endlini ne kuthiwa naba barobhile. So ekurobheni kwabo caba kuba barobha endlini erongo. Uyaqonda? So sihleli apha endlini ne pha ekamreni ka sister wakhe umile ba sefestireni. Uyakwazi kwaza usister wakhe lomncinci uthi likhona ibitso ekhaya. You understand? So ulikhona ngusister wakhe. So andlazi asiyake uba ebethetha ngeyiphi into yena ne. And then ke ulaqoma no lo ingangathi khale epalini lo.
Utiyalika. So ngidela ukusinoke ukhosi ngiyaqona ngidela usista wakho omdala naye Dide khosi ayathi yaqeqa umntakwenu makake isitazi imsemntwini phana ke ngike nyani bamoshe umuntu ongamoshwanga so waba right ke walungiswa waba right you understand so boba bustoti bakhe Okay. obumbangela into ba aqeqe one day Yaba yi-one day tournament lento. asuba yayi long term yento because of dahamba naye dathi hamba ukhomba apho uthengise khona izinto ugqoka mlakhe ezanto sazigodusa Okay. so istory isahamba njalo ke ezo sala mampondo Oh waba right emva kokho. yes Oh. Okay. Ikhona enye into Yeah, usokudise nawo umbuzo. Now akhona uyabanjwa. Ukubanjwa kwakhona kwenzeka ntoni kuwe uphi wena and wena wenze ntoni ngalonto ngokubanjwa kwakhe? hey Masithethe ngokuqala kwakhe ubanjwa mhlawumbe. Ngeze kubanjwa amatyela amaninzi. Yes. Qala kwakhe ke ngokubanjwa. ubanjiwe amatyela amaninzi uye wabanjwa akhona eThambo ekubanjweni ka akhona eThambo andaba yayifone 1010 iyaqonda kuwe xesha ngahlala naye ehlala yedwa pha wabanjwa akhona wabanjwa asakum noba ndanive ngabantu okanye nguyena wawanfonela okanye kukwenzeka ntoni wahlala akhona ejele ke for story sale phone emakhanda Ndakufonela ngokusethu. one follow wathi into ongathina ngamayindu ubrother walo mfana ubambisileyo uyichomi yami you understand Imali le phone uyirubi lwakhona. asasikhumbula kodwa istory salifoni ba kwakho izinto ngalafa ngazathi Kwakurope ichomi zamba zayokhakeza pha kama nisuke eDelft ba ndifika neBlackberry so ndihambe ndibuyisa yabo ngale Blackberry kanti kokuyibona basiyabona yabo nasoleleka ke into yabo yamachi. Okay. Okay. Masiyeke kancinci istory. Wabanjwa so uhlele ixesha elingakanani kubanjweni? ubanjwa banjwe akhona Nditsho ngexesha abanjwele le phone kokuqala wahlala ixesha elingakanani? lelo naxesha landenza ndibe set elo because of akhona waye wabanjwa emveni koko kwasole umama Uxolo sis. Sis. It's okay. like kukho laa nto yamagqwetha mos athi amagqwetha umntu makaplite guilty noba akenzanga nto akhona wayengafundi kube sithi akenzanga nto and then ke ngoku ndibhujelwe ngumama endlini nangu akhona ungapha ndizamxela njalo umntana uba ngaba umama muswelekile kasaphi ndizamxela njalo uba lo mntana umama muswelekile so ndanyanzeleka ndixele egqwetha ba egqwetha kaxele lo mntana uba umakhulu akuswelekile apha ndanyanzeleka into yoba ndithathe kule mali yongcwaba umamam ndimbheyile nge-2000 yabo ma ndicutha enye into and then ke ngoku andifuni abe nengxaki into yoba akazange akwazi unongcwaba umakhulu wakhe abe ne-enga emo ndandifuna ayibone iprocess yonke into Okay. you understand lo mzuzu ndikule process ikhona ichomi yakhe engubongani Bongani Mkhonto waye busy and cleanela endlini aphuma esikolweni azapha endlini kum olethi ndenze ntoni you understand akhona ke kusejele cha uwenza umsebenzi kaAkhona uyaqonda as friend yakhe yaqonda koma imntanami uyanceda
ndiva into embi nangoku uBongane ongumntanami bendimgqibele yokho right ndibane waru akhona xa ethetha ngobongane because of uBongane wandithwala uyaqona engekho yena wama nam kunzima so akhona ke ndabe samxele ba okay makhulu swelekile ke so yenza noba yintoni saphuma ke no akhona sibuya naye ijeli yahlanjwa mos singamaXhosa masambe ndihambe lokuhlamba wahlamba ke wahlanjwa wabuya wezendlini wangumntana alright akayekanga elaxesha ubustoti uyaqonda uphindile wabanjwa ndandingekho abendlini mos mina ne divashe ngomnye umeza wam Thembisa uMakasinenhlahla ulapha meza wam naye uyeza kumaka akhona thathwe ivan you understand ngoma okay inzaphele ilandelele lonto mama ke nkoka amandla uyaqonda ansakhumbula noba ndaphinda ndazochazelwa namapolisa okanye waphi no one phone eso ke istory sistory se girlfriend yakhe uyaqonda apho wayokhaba umnyango khona ndibuza ba uyenzela ntoni lento wenze into lamzali you understand xa enothuka bhubhe because of une high blood zakhe you understand xa inoba ndim into ba kufike abantu ababenzele into yenzayo you understand uva i2 minutes abengathi uvile you understand wabanjwa for ukuthiwa i-kidnapping mos noba umuntu intokazi leke yayizize lapha endlini qha kuba utatakhe emazi akho ba ubuphara wathi ke lo mntana mama kabanjwa akhona ngoba ukidnape intombi yakhe no njeba intombi yakhe emani siza apha endlini and then i-situation yalamzi analiba nelungelo lothetha na hayi Aqhubeka. i-situation yapha kulelo ntokazi yakhe bendibona into ba like uright xa lapha kumendlini uyaqonda because of ndiyabona yonke into mos antshale yanseli ndiyabona okay ungumntana oright lo xa unida mhlambi i-coach you understand ngoba beba right apha endlini so wabanjwa ke ngenxa yalo tata ndabe ndingamqumbelanga mina lo mntana because of ayingiyanga owenze into you understand and then no akhona waba wrong ngoyo bethu umnyango wabantu ebengathunywanga lanto into yoba angakwazi ucontrol engayakhe of which izamfake engxakini oko you understand Okay. so wabanjwa ke lo minyaka apho it's whereby aye waphuma ke ejele engachayi kwatiki uyaqonda wayeka itiki wabuyeka ubustoti kukho ichomi yakhe xesha esalophuma ejele ifriend yakhe uThera Thembelano Kilana so uye wamfunela umsebenzi pha emsebenzini wakhe wathi ekho emsebenzini kufuna umuntu tonto ngathinanga yaqonda uThera wamthatha wabhekana naye emsebenzini wakhe and ndiyambulela lana koThera ngokhupha akhona kulande ebeyiyo waba ngulomuntu anguye namhlanje phangelile ke akhona wakwazi unceda apha endlini wathenga iminyango yegarage ifestire yonke lonto Okay. nam ndavuya xa umntanami etshintshe kulande beyiyo wayeka itiki ezi wakwazi uphangela andisupport apha endlini abe ngumntana oright Okay. Nje kancinci sesiqukumbela lento. Uthathe ixesha elingakanani wena uphinda umthembe ngokuba kaloku buso ungasamthembanga muze isituthe ngamameli uqonba nento iphuma kuye emlonyeni uzabe ngiqhatha. Wana uthathe ixesha elingakanani wena uyiprocessa yonke lento ba mawuphinde umthembe. Ayikhange ingithathe ixesha elide because of sayibe kanjani lento ndikhona apha endlini ukhona naye
akasathome naka nezathome zobukoli but kukwenzekile iyaphuma enye ejele inoba into yalaste apha late apho wabuya kume sithi hey ngiphansi ukufa ubuye isilamba sakhe esinomncumo almazi ngemlakelo thomi yakhe like episode kakhe ngoba ithomi yakhe zakudala beningazifuna apha endlini because of ibisithomi ezirong and then ustabone and then uyazi xa ndithethe into kuye ayizungenzeki you understand uyabuya kumhudu uthi yo Tonton Oleti bendihamba nobani so udutyuliwe ezite soft zizasapha kwi-girlfriend yakhe ndiyabuba usinde njani wena wabe sithi hey ndiqhube esi scooter mnajo phambili andibone neteksi ndiyahamba ndiyabalekisa iscooter xa sithi silamba nyani sithi nemingxumo you understand wabe sithi iqhanwe 13 bullet but ngoba ufika abanye ke apha abayoqona ezi story yana seba kukwenzeke njani so uyabachaza caba zichomi zalowa whatever lonto you understand I think babafika kakabini anemakhanda so uyabachazela ba ABCD and you understand ba bebepha and laba ebekhabele chomi yakhe ukhapha njani umuntu ubuyekile ubukoli but ke achiwe kuba umjaje ke umuntu umhlawumbe walandela lo process we understand wafika siphethe ke stay soft ngathi wabesithi ubheka pha kulolo mfana girlfriend yakhe usa ezinto uyaqonda wabuya ke anaba kwathi uyafuneka epolice station waye police station eyofaka isystem bebehamba naye akabazi ababantu bebethule imbumbulu uyaqonda ngathi wathi le chomi yakhe hey ingathi sizawucisha apha ngoku so caba yini bazighost zakhe ziya ngulo ungakho ningayazi ba what is going on okay uyaqonda okay ke ulethu no ake ulethu wami ndicinga uba mna sivene ndikuvile uyicacise kamandi ndiqala before sibe mhlawumbe siyayiqukumbela ngicela nje kwabanye omama ne bakhona maka akhona abangabanye bakhoyo pha ngaphandle bona basekulangxaki wena ukukuyo ne yeah so ungabacebisa abanye omama uthini kubo pha ngaphandle molweni ke bazali kuthiwa akululanga xa ungumzali uyamthwala umntana 9 months ube neminqweno nenjongo yonke into ngaye nayo ke leyo funeka ufake uThixo phakathi umcela uThixo cenge namanyanga ba zinyanya zami Thixo wami ndicela ze nikhusele lo mntana adabe emdala naye abe nowakho umzi nabantwana bakhe umfihlile Thixo ndithi ke bazali umntana akancanywa akho mgqomo wolahla umntana ndihambile le ndlela ekanya nami kukubi kukuhle but bendizixelela ba unoba uThixo usalungisa le ndlela ka akhona makhe ndibukele nyani ke uThixo uye wandihlekisa egqibeleni ndaye kulila amen namhlanje ndiyazidla namngongo mntanami ba utshintshile because of bekungamnandanga nakumxa kumane kufika abantu kukhalwa ngaye wenza le ya if ube ndingumama ongekho strong noba ngeselibhubhile ngoku cha bendizixela into ba insana zami ezinye ezi uyayiqonda lonto cha ke ngelakho uThixo uye wamtshintsha lo mntana kweziteke bezichaya wamnikela inye ithuba wadutyulwa akabhubha ngoku ichance yakhe into yokuba ngenye into ndiyavuya Bhutlayizo endlini kufike abantwana ababini bethi hey ta ekho sizivile istory sakho bensafuna nami ukukhuthuza but ndidenda nikwamandla istory sakho like ukhona omnye brother wami ebesalosweleka ne uBravo so sasiye kwenza singcwabo no akhona uRavo Leroux yes okay
So sasiye esingcwabeni sakhe no akhona lo ne uma ka Bravo wamthanda unyanam exesha kusetyenzwa uyaqhumela into and all that stuff xa sifike endlini ambuza ba umntana kabani abechaza ba hayi ndumntaka Linda uye wamthatha uma ka Bravo ke ngoku wamsa next door kwentshomi yakhe enomntana ochayayo uyaqonda lo mntana ndithetha nawe ngoku ujimano akhona eDelft kwaphinde kwabakho nomnye ke ngoku umzali caba babone lo uPule kayiba Thapelo okay nguPule yes uyazi uPule ngokendlini uyajima umuntu kaloku akabe sike ayekelele ngexesha elinye when time goes uzomane uyaqonda azi ukuthi ngoku uyeke total but uyajima wenza yonke into indaba no akhona so kukho omnye wesibini ke ngoku owabhanga kuloPule so bebebizwe ngumama wakhe waya caba bafuna athethe naye bathetha ke yaqonda cancelishe ngowesibini ke ngokulowo beside abantwana benisithi bayafika phandle bebefike omnye befika umgqibelo uyaqonda so ba impressed ba akhona ewatshintsha from koba butsotsi bakhe wa right wangumuntu uyaqonda at least impazamo zakhe azenzileyo abanye abantu bayafunda kunoba okay bangakwazi utshintsha nabo okay so ndithi ebazalini mabanyamezele awukho umgqomo olahla umntana funeka sibathandazela abantwana simane sibafihla Thixo sifihlela abantwana bethu bazode bajike nabo beba right awukho umgqomo inkosi uqala uThixo kugqibele yena amen enkosi kakhulu ke mama eyobeka ke amazwi umama amandi kakhulu ke apho esithi ke bazala kekho umgqomo ulahla umntana simvile ke usis Linda ecacisa ngobomi buka akhona ukuba akhona usokolise kangakanani na ebomini sade sabe namhlanje silapha akhona he's a good man he's a good guy now ngoku la energy beyisebenzisa ukudestroy abanye abantwana plus destroy life yakhe now he's still using the same energy to change their lives as well njengoba naye eqale ngokuzitshintsha ingaba ke podcast sekhona umbuzo senawo apho nimibuzo yami emibini ngoba siyivale kakhulu sibulele kakhulu Lizo kuyo yonke lento ibiqhubeka abahlali bekhathazeka yonke into ikujonga njani society abahlali bakujonga njani ngo abahlali abandijongi ngeliso elirongo because of umntana kathunywa yaqonda secondly xa uzeleyo awukwazi uthetha ngomntana omnye umuntu we understand so abathethi into kum ba ntontoni but mina ndabona abantu abanisupportayo and then ke ngoku I understand indoba beningazi usupportwa ngumuntu wonke uyaqonda so ndingumuntu o flexible you understand all right kum ndi right kuyi okay wrong ufuna yena xa nganixeleli ba ingxaki yakhe yintoni but ekuhlaleni khange amoche you understand one incident eyathi yenzeka you understand use shop kufika umntana womnye usisi ohlala phakathi shop lo mntana ngahlela xesha elinintsi apha akamazi akhona but uyaziwa akhona umama lo mntana ufike lapha eshop wabefuna umachisa akhona wamchazela ba anchayi you understand wamvesha you understand ekumvesheni kwakhe kukwa endapha kukusliwa around the corner akho kude endlini you understand kwa endapha kusliwa ekulweni ngokwabo pha around the corner bakhona abantu badala kukhona masindlu exelelwa kuyo bambe ikona so ukuthi gqi omeza bam bemphethe bese nawo akhona simphamisa pha uyalwa you understand
akabethwe ngumuntu oyi-1 baye bampakanyela kwa aba bantu abamazi bonke akhona umama lamntana yena umazi kahle umazi umakhulu akhona umazi mina wazi akhona you understand so yaba ingxaki ke leyo yiyo incident eyenzeka feature lapha ekhaleni but yahamba right ngeke ngesathu sokuba kwanyanzela into babhatale okay so nokabe ekhaleni ijongeka kakuhle akho ndini yes uright apha ebantwini akabagezela omelwane ndiyamxelela uba nam mntana abamelwane babalekile umzali ufuna noba ngophi ufuna umhloniphi ngoba mina ubasejele hlala nabamelwane bami apha bayincede yaqonda mhlambe owesibini nanku kuzeziphi ezinye inzame ozizamileyo ngela xesha ebesebhizi azizamileyo uba astophe le crime kuzeziphi ezinye inzame ozizamileyo hayi azikho ezinye izame kuthetha naye nje endlini qha lazi inzame ozizamileyo qha ezo like I think mandithi blessed akhona akhange ndenze nzame umhlambi umakhulu akapha khoyo ebemane nokephekuza ba tshintsha mntanami you understand because of exesha besaphila wathi kuye akhona kunobesi isikoli kungcono kugcwale abantwana abancinci apha endlini you understand so ke thina pha endlini nami sibelieve kwezinyanya you understand sibelieve kwezinyanya sithethe ngabantu abaphansi umntana atshintshe wow ezinye izinto ke I can say zi-confidential for ubandi izithethe okay you understand I know zivakala kakhulu ingxaki abantu abaninzi pha nabanye ababukelayo kakhulu bayathanda ukuthi awumama bezikoli bayathanda uba ngamamenemene bafihla izinto ezenziwayo ngonyana babo uyafumana bangenzi neyiphi inzame so ilo mbuzo lo bendiwubuza loba zeziphi inzame ozenzileyo ukuzama ukuncedisana nabahlali ba lento yenziwa ngonyana wakho asiyithandi irongo landa sayibe nibuza ba uzama ukusebenzisana nabo njani abahlali okay tiza phendula ndithini kanene akhange amoshu akhona apha ekuhlaleni ayibemotsha apha kude hayi into edibene apha kufitshane that's why abanye abantu basathembela kuye you understand yena umtsotsi ne abengutsotsi uyaqonda but kubo butsatsi bakhe uyakwazi banembeko emntwini you understand even exesha bengutsotsi ubungenothi bangutsotsi because of ebenembeko kuko butsotsi bakhe ndithi yo hayi indlela ngutsotsi ngayo unomlomo omnandi qha lo uyamazi umzali mos xa ndathetha ezanto zakhe ebantwini but ebantwini ebenembeko uyabulisa wenza into yade yatsho intshomi yami enye intshomi yami umezana sisuka sonke enyanga east sikhula sonke yonke lanto ndisenyanga east ndisemgidini kungena ikhona bayelinda bakhona abantu nto ngatinanga uva ngomnye amazi ba ndi close nayo umezana even naqala uyatsho uthi uakhona akaqali mntu if umqalile ke uza kubethela ukubulala you understand even nalapho wayengamotshanga wayojonga usister wakhe lo qha yabangula tata umuntu oqale abe wrong kuye you understand so ebengaqali mntu ngabantu abamqalayo xa uqalwa ke azungakwazi uzibackhand inkosi you understand okay all right inkosi kakhulu mama
Okay. Imibuzo yami ibini benifuna nje ukucaciselwa nje into enjalo. Okay, Okay. back to kuwe la. Okay, hayi ndicinga uba mna siqabile mna ma. Bekumnandi uchopha nawe apha esitulweni. Sicacisa ke ngobomi kakho. Ndicinga uba ke ngoku masiyivale ngolhlobo. Bekumandi kakhulu ke ibi episode yene besiyiphethe ke bantu bakuthi ke leyo. Nikhumbule bafethu benihleli noLizo okahangana umkade uNgcwele uJola uMphangomo. Sihamba ke kanye naye uSisilinda kwa umama ka akhona lo ke nina benimane nimphikisa zithi ayaxoka kodwa le naw ke ufikile kumama ngokwakhe ezoyicacisa yonke lento behleli kamandi ke eyicacisa bonke about ubomi kakhona. The nicest part kuyo yonke lento izinto ba uAkhona did indeed wayenza itransformation ebomini bakhe, waziguqula from a life ye crime wabuya wangumuntu ohamba indlela ephilileyo njengabanye abantu. Ngicela ke kuwe nakuwe ke ubukeleyo apho phandle usaphethe ilulu usafuna utshaya drugs, nawe ke usenentshizi esinqeni usathi ndisafuna uphakama ndisayamosha, ndiyakucela mntakwethu obabomi ayikubobomi mntakwethu, abubhatali la i-crime doesn't pay mntasekhaya, zibuyise uze ngaphambili. Masibe siyayiqukumela ke siyayivala ke ngolo hlobo le episode. Don't forget to subscribe and also like and share the episode mntasekhaya. NdinguLizo Kahangana umkade uNgcwele uJola uMphangomo. Masibe siyaphuma ngolo hlobo niyekele away mocho. Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.